Super Record. Yaza mantombazana, inkinga mantombazana, uyabona lo benimthanda, unishiye ndoda egcekeni, akasafuna ukubamba ifoni, anazi bakwenzela ntoni, anazi sha. Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Kutheni uzophula inhliziyo yami? Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Ndikunika ispace niphume kanje. Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Kutheni uzophula inhliziyo yami? Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Ndikunika ispace niphume kanje. Baby bendicela unyamezele, nyaka wami wokugcina lona skele, bangalamlesha ndiliphumelele, then iplans zethu sifezeke, ngathi kamani babe unibhekele, trust me asaze nikuchithele, funa umntana nawe ndikuxelele, xa uhleli nomama kumbalisele, ngenye imini ndoze ndikubhekele, andikuthembi DK umbalisele, yathanda mani ungazi ndenza ibhola, after matric ngazuzanilobola, angikabelieve babe ubanguwe, nanba nawe nanasiya kude, wabana abanye wasikabana abanye. Kutheni uxabisa utywala this stage, ube ngumjida uzithandela ilezi, anawo amagama abuza kuye, ibinguye wenza ingqondo yami izule, xa ndihleli naye bendisuka ndijule, andikwazi nokuyithetha bheta ngicule, bendimthanda ugele bendenza ncume, kuye namhlanje ondenze ngigcume, besihep nogele bi-5 minutes, xa ibuya esikolweni imbalisa imaths, ibincomeka nabazali bevuya, usakhumbula la days netwa yimvula, phofu mandiyeke yadlula. Kutheni uzophula inhliziyo yami? Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Ndikunika ispace niphume kanje. Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Kutheni uzophula inhliziyo yami? Kutheni ungathetha ixonga ngithanda? Ndikunika ispace niphume kanje.